Moarput, tassa Islandimiippoq Doris, Islandimi Arctic Circle ataatsimeersuarnerani peqataavusi, taannalu imminut toquttarneq, ajoraluartumik imminut toquttarneq, eqqartorneqarpoq, ilaatigut nunatsinni pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartaraluartut suli ukiut tamaasa inuppassuit imminut toquttartut uani paasivarput. Tamannalu allanngortinneqassappat qanoq iliortoqartariaqarneranik eqqartuisimannguatsiarpusi? Timatuuninngaanniit, nakorsaninngaanniit, allanillu misissuisartuninngaanniit kulturi pingaarutilerujussuusoq ilaatigut tatitussisoq annertusassagaanni inuit ataasiakkaat ajornartorsiutiminnik qaangiiniarnissaminnik nukittorsaatigisinnaasai. Soorlu ilaqutariit ataatsimoornerat nukittorsartariaqarpoq. Nereqatigiittarneri unnukkut pingaartinneqarnerusariaqarput. Taavalu aamma kulturi aallaavigalugu ilinniartitsineq aamma pingaartutut oqariartuutigineqarpoq soorlu naggueqatitta tungaanninngaanniit. Assersuutigiinnarlugu naggueqatigut Canadamiittut arfineq-pingasuninngaanniit qulit missaanni ukiullit piniarnermut ilinniartittarpaat qaammatip missaani. Assorlu taakkua iluaqutaasarsimasut aamma oqariartuutigineqarput. Aamma paasivarput Alaskamiit misilittakkat iluatsilluarsimasut Alaskami imminut toquttarneq appariangaatsiarsimavoq kisitsisimigut. Tamannaana qanoq paaserialik? Tassa oqaatigisariaqarpoq ajoraluartumik naggueqatitsinni sanilliulluta ukiuni kingulliit qiviaraanni nunarput imminut toquttarneq qiviaraanni uagut imminut toquttarneq qaffasissorujussuuvoq ingammik Alaskamut sanilliulluta. Tassanilu uanga oqariartuutigivara aamma oqalugiarnermut kingornatigut apeqqarissaarneqarninni, naggueqatigiit uagut kulturikkut assigiikkatta annertuumik ajornartorsiutigullu assigiissuteqarmata ikioqatigiinnerusariaqartugut misilittakkaatigullu paarlaasseqatigiinnerit annertusarneqartariaqartut. Soorlu sutigut? Soorlu taakku oqaatigereerikkit ila Alaskami misilittakkat taavalu aamma naggueqatitta misilittagaat kulturi aallaavigalugu inuttut tatitussikkut nukittorsarnerit taakkua annertusaavigineqartariaqartut. Taamaammat uani paasisassarsiornerit aamma ingerlakkusuppakka maannakkut suliniutit ingerlanneqareeraluarput naalakkersuisoqarfitta tungaaninngaanniit kisianni aamma isummat nutaat tikilluaqqusariaqarpagut, naggueqatitta misilittagaat pitsaasut atorluarlugit. Doris Jakobsen, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq, qujavugut Islandimi Skype-ikkut toqqaannartumik attavigisinnaagatsigit. Qujanaq.